Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Akulu ndakamba mutu wanga apa ndikunena kuti HRTC has to be eradicated or erased or abolished. Bungwe la HRTC, Human Rights Defenders Coalition, HRTC, ikuyenera kuti litesedwe. Zimene anthu ayamba ndi kabungwe kawo kena kake kamene akasigula kumeneka. Kumene Gift Trumpets ali kumeneko. Fati kumamona Gift Trumpets akumati kuchoka bungwe ili ndikumathawira uko. Chifukwa chani? Bungwe la HRTC linavunda. Analivundisa. Ndiye pano palibe munthu amene amamvera za HRTC pano yayi. And that much Gift Trumpets, Timothy Ntambo amaziwa zimenezi. Ndiye ningofuna ndikuwerengereni tisanapite patali chifukwa give me that anthu fe tikuoneka kuti pali kavuto kena kake kamene anthuwa amazitenga ngati kuti ndi anthu ochenjera kwambiri. Amaona ngati kuti Malawi munomo they are only best, they are only non-government organization amene akhoza kumapanga kumauza anthu zochita. Choyambirira so ndifuna ndithokoze kwambiri akabambe chifukwa cholemba message yabwino. I think message imene ndiwerenga koma tikufuna tiziziwa kuti kodi United Nation ndi chani. United Nation ndi imene imasamalira kwambiri ma refugees ku Malawi. Imene ndi agency yoyambirira pa dziko lonse lapansi ndi imene imasamalira ma refugees Malawi. And we all witnessed Malawi Congress Party and its thugs. We saw them going there kumapanga torture anthu aja, amawaberaso anthu aja, ena mpaka na they were deported, some were arrested. Zimenezo zimachitika under the leadership of His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Paimeneo. But Human Rights Defenders Coalition ndika bungwe akamukuti kakachani chani so zina lakilovuta linaliso lili pomwepo, they did nothing. Refugees samayang'anidwa ndi anthu bungwe limodzi yayi. Kuli HRTC, kuli national government, kuli non-government organization NGOs, kuli International Committee of the Red Cross ICRC, and there is local communities. These organizations work together to address the complex needs of refugees and provide them with protection, assistance, and hope for better future. Fuso kumani na kuti kodi ma refugees aku Rwanda, ku I think DRC so ndiku Burundi adaphwanyidwa maufulu wawo. Mabungu amene mukufuna kuti mukunena kuti mufuna kupita ku United Nation mukasume, muna apita kukasuma? Muna apita kukasuma kunena kuti ma refugees amene akukhala ku Zaleka akuzuzidwa, muna apita kukasuma? Muna apita ku United Nation? Simuna apite. Muntu ukakhala kuti ufulu wa anthu ukuphwanyidwa mdziko, these are the same organization kumene anthu amapita. Takamba kali za United Nation umapita kumweneko kuti mukaona kuti kumene mukuona kuti ufulu wanu ukuphwanyidwa ndiye you want to submit your petition or complaint ku United Nation yo, ku Office of the United Nation High Commission for Human Rights OHCHR, ndiye kuli African Commission on Human and People's Rights ACHPR, and kuli Human Rights Council's 1503 procedure. Amene ndi mabungwe amene before amene kuti before submitting your petition
it is a good idea to gather evidence and documentation to support your case. You may also want to consider reaching out local human rights organizations or NGOs. Alright? ICRDC ndi bungwe lanu ili. Chifukwa mazozo ICRDC ndi kabungwe kenaka kumene kuli akondowe uko. Ndino anthu amozi mugina ntchito limodzi. Right? Iniyo zimene nakamba mutharika. Mukalemba kalata kutumiza ku United Nations kunena kuti there is a threat. Komanso mwana kuti aujena wamukuti andani ona abuka mulepo kaluwa apanga release audio yawo yosonyeza zonena kuti nawonso afuna kubweretsa disorder mdziko muno makamaka kwamachitika ma demonstrations. Ndiye mukudandaula kuti mdziko muno mukuoneka kuti ufulu tilibe yaya. Kondwani Mgwira achamba walemba kunena kuti kodi pa nthawi imene anthu amavulazidwa mdziko muno ndakambapo nkhani ya refugees so inenso ndakambaso apa Yesu akamba amabungwe enu munali kuti ndayo sei simafuna kupanga china chilichonse. ADPP ndikuona kuti you are not weak but you are meek. Simuli weak yayi koma muli meek, mwafasa kwambiri. Chifukwa cha kufasa anthu akupezererani. Tilibe ma restrictions muziko munomo. Bungwe lili ngati mwana wako apakhomo. Pachifukwa chonena kuti mwana wako apakhomo ali ndi ufulu panga chese menanga apange. Komanso wewe ngati kholo umayenera zokhala ma restrictions omuza kuti apa ukuyenda kufika apa osafika. Anthuwa ntchito zawo zatha because sponsorship amayepeza kuchokera ku Malawi Congress Party. Ndiye ndalama zonse zikubwera ya. They were misusing taxpayers money. Anthu anali mboni mabunga amenewa amangokhala chitosa kamba china chose and they were just pretending. Na miwa uchata umbuzidwa anabwa umene kuja kwa aje na gift trampezi kumangopanga pretending ngati kuti amamkonda mtu chasa kunkonda ali womwe atatuma anthu. Maombonisho ndio amene akubwera kuti gift trampezi amatuma anthu aja kula zikapanga ziwawa kumene kuchako. Ndi chinthu chomvesa chisoni kwambiri kuti ndimane kamba bepano kunena kuti anzatu achigawo cha kumpoto adani anu si anthu akumwera. Chifukwa tikamaona mipungwe yonse imene kubadwa iyi akupanga izi sort of saying this akupanga izi ndi anzatu achigawo cha kumpoto mogwira ntchito limodzi ndi Malawi Congress Party. Chifukwa tikakamba Kondowewa, tikakamba za Auntulo Mukasungula, tikakamba za Timothy Ntambo amene ali akumwera ndi gift trampezi. Chifukwa inayenso chimene amapanga samachiziwa kuti mutu mwake muja akupanga nyani. Amangopanga zinthu chifukwa kuti anthu ena akupanga zinthu. Komano disorder imene titakhala tukhala mu Malawi akumayambisa ndi anzatu achigawo cha kumpoto. And anzatu achigawo cha kumpoto chimene analakwira zisogolera akumwera sitimachiziwa kuti ndi chani. Kumwera sadana ndi munthu. Anthu akumwera alibe sankho. Tikafika point oti kusankha maona mauntuna jamene asankira asankha posatengera kuti iwe ndi wakuti aliyense apasa udindo. Zinthu ngati zimene zizikanakhala kuti zachitika kwa anthu ena taonapo ife recent achewa atasankha nawo ukauka kukanika kusankha anthu akumpoto kukanika kusankha anthu akumwera ali chifamu malonda achewa boma lili pa Lilongwe pa Central Region. Taonapo zimene Professor Arthur Mutharika sanapange. Nditi ulepo kuti mwina apapa ndimango kamba pali kuti mwina mwake tukuzamana kuti mwina anthu awawa anzatu akumpotowa amakwiya kwambiri ndi leadership ya DPP chifukwa kuti mwina ili too selective. Amangopanga za anthu akumwera ko koma samapanga za anthu akumpoto. Koma cabinet jamene asankhira ija lini cabinet imene asankha ija munthu sungane nezo nina kuti munthu usamakonda anthu akumpoto. So mipungwe iyi ikuchokera anthu amene amakhala kumpoto. Now nkhani zinthu zazitali kwambiri. ADPP ndakhala ndikunena izi ndipo ndizakhala ndikunena naso zimenezi. Alright? Kuti mutachosedwa mboma pali anthu ena ake amene mmagwira nawo ena anasankha kukhala chete. Anasankha kukhala chete chifukwa chani? Anasankha kukhala chete chifukwa chokuti maganizo mwawo amati DPP jayatha sisabweranso. Komano anayasana pake survey ndiye kunali anthu ena anayamba kuonesera mawanga
tikumagwira ndi zigawengasi. Now the same people now akubwera ku DPP. Chimene ndingakuze ndi DPP kuti DPP kuchipani kwanuku kuli maspai. Ndinakuza pano kuna kuti chipani cha DPP kuli anthu ena ake amene achipanga defend chipani chija kuzafika mpaka na siku la lero lino. Makamanga ndi kukamba za executive. Tisiye kwa anthu ngati amene timangomenya nkhondo mbali, tikambeka za ku executive. DPP kuti chipani chimene chikhale kwambiri chilimbe. Nkhani zanu za ku executive musapatikize ndi anthu ena ake utanga kujoinani pano. Chifukwa chokuti anthu aja anayamba kuonesera. Anthu ena amatuma anthu makakhala achina mchacha. Ati chifukwa chokuti akuoneka ngati kuti akumfuna mthayo kondwana kumwa. Mchacha ndo ankachita kuonesera ngati kuti akwakonda kondwana kufe kuti anali pa chiopsezo, moyo wawo unali pa chiopsezo. Naona china Jeff anthu anakanukana ndi anthu ambiri. Now the same people akubwera pano ena mpaka na kumachita kupasidwa ntchito ndithu machita kuona kuti kodi anthu a DPP no mumamva. Chipani cha DPP anthu amachikonda koma chimaphwasuka chifukwa cha anthu amene amabwera kuzaneneza kutenga zinthu mene kuja ndikumapita kumakapereka huko. Izizi ndakati kunena koma sindikukuuzani pano. It is up to you to ignore this. Chifukwa mwafika pokomedwa and you are even kicking anthu amene amakuthandizani kumenya nkhondo. You don't even care about those people. The message ndikukuza na baba ndiona kuti these are the same people amene akupanga su plan kuti nakuti ayi mujoke. You know why? Because chimene akuona papita mutharika paja akuona imfa. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.